Malawi Brief. Bungwe lomenyera ufulu wa anthu mdziko la Tanzanialo lotchedwa Sauti ya wa Tanzania lakana ganizo la bungwe la Commonwealth loti a Chakwera akhale nkhalapakati othetsa kusamvana komwe kulipo mdzikolo, makamaka potsatira zipolowe zomwe zaphetsa anthu opitirira 700. Ndipo kuonjezera, bungweli lati sangalole a Chakwera ngati nkhalapakati chifukwa pomwe amalamulira dziko la Malawi akuti kunali ziphuphu zochuluka, mavuto akayendetsedwe kaboma komanso mikangano, zina mwa zimene zachitika kuti iwo sangalandiridwe kumeneko atakuwunikira nkhani ngati zimenezo. Timafuna titawunika kuti kodi anzathu anebawa achita zolondola kubweza mtsogoleri wa dziko lino wakale kuti ayi, ameneyi asakhale nawo pazokambirana zobweretsa mtendere mdzikomo? Achita zolondola? Timafuna titamva maganizo anu pa zomwe zachitikazi ndi mangano njotani. So ochuluka ayambapo kuimba foni, ndipo foni yanu tikhale tikulandira tsopano maganizo anu kuti kodi inuyo mwayitsatira bwanji nkhani? Mwaswera bwanji? Ndaswera bwino, kaya inu? Ayi, ndaswera. Tikhale kuti takulandirani kwambiri. Zikomo, zikomo. Timve mawu anu achidule, aliyense akhale ndi mphindi 2 mpulogalamu ino. Amaseko, tayamba ndinu poti mwayambirira kuimba. Mukutsatira nkhani iyi? Nkhani sindili ku nyumba. Simuli ku Dakali nyumba? Ya, dakali koyenda, situonera. Kapena muonere kaye titayamba? Ayi, ayiso kulibe, tiuzeni. Chabwino. Ndiye kuti ndiye ndi ayitali, ndiye kundivuta kuti tiyambe. Munena kwa mutuwo kumene ifune kuthera. Timafuna titsatire nkhani makamaka mdziko lija la Tanzania kumene mtsogoleri wakale wa dziko lino anapita kumeneko paja pamande, anati ayi, ayimbirana ndi amuthalika kuti ayi, munthu ine ndayitanidwa, ndiye ndimati ndikudziwiseni kuti ndilowera ku Tanzania. Kumeneko kuli zokambirana kuti kukhale bata kumeneko. Anthu ena apita ndi miyoyo yawo, makamaka pa nkhani ya imfa imene yachitika, anthu 700 about, chifukwa cha zipolowe, kusagwirizana ndi zimene zimachitika pa zisankho, kuti anthu sadakondwe ndiwo amene adasankhidwa. So Commonwealth ndi bungwe limene limayang'anira maiko amene ndithu pa dziko lonse amene ali pansi anakhalapo pansi pa ulamuliro wa British. Amaona kuti aya achakwera ndi chitsanzo chachikulu kuti akhoza kupita kukakhazikitsa mtendere. Komatu lero likuoneka kuti malipoti amene akuoneka ndionena kuti achakwera kumene kusanalandiridwe, kapena kuti sakuyenera kukhala nawo ngati nkhala pakati, akuti kunoko nthawi imene wanali ngati president zinthu zambiri sizimayenda bwino, ndiye kumeneko sangaloledwe. Timafuna tione kuti anzathu anebawa aku Tanzania sakutha kuona mmene ife takhalira ndi mtendere mdziko muno, kapena inuyo mukuzitsatira bwanji, Amaseko? Zikomo kwambiri. Ndimakhulupirira kuti mu Afirika, ngakhale maiko akutaliwo, amaona chimene dziko likuchita ndi mtsogoleri wawo. Ya, kukanidwa kumene akanidwa achakwera ku Tanzania ndi chitsanzo kwa anthu amene amatsatira ngati mtsogoleri wa dziko lino, koma awakana ku Tanzania pa zifukwa zingapo. One, m'Malawi muno mmachitika zinthu zosayenera, ndipo achakwera ali president amakhala chete, kapena tigwiritse Chichewa, tigwiritse ntchito mawu awa achichewa onena kuti mawu amene anayankhula kuti anamiwa atakakumana ndi apolisi a Malawi Defense Force, mkumano umene udali ku Blantyre, adanena kuti mayi Yolamu, pa zimene zikuchitika m'Malawi muno kwa anyamata adzikwanji kapena kulepheretsa ma demo, inuyo mukuyang'ana kumbali, koma ona kokha mukutani, mukuona. Chimodzimodzinso achakwera anali mtsogoleri wa china chilichonse cha muno m'Malawi, ndipo nawonso amatenga gawo loyang'ananso kumbali ngati sakulamulira anthu kapena ngati aku iwo ajawo. Ndingonena kuti amakonda nyama zakutchire, zimene zoti munthu wapha nyama amangidwe, akakhale ndende zaka ndi zaka, akunzunzidwa kundendeko. Koma tsopano teni munthu mnzake kutenga chikwanje ukamtema ali ku Nigeria mwachitsanzo, adatero kuti pobwera ineyo kumenekoko ndidzapeze. Mmalawi muno, mayiko onse a dziko lapansi amatero, ngakhale kuja adabwera ku Botswana kuti inu adzavomerezeni ngati anthu sakukutanini, kodi sakukufunani, ngavomerezeni, kakhaleni basi, ngati mmene adachitira Peter Mutharika 2020, kuvomereza kuti ah, chabwino, awina, dziko ndiliti ndi limeneli. Amalawiso tidaona tokha kuti kodi izizi zimene achita Achakwera nzija amachita Amutharika zija zabwino nziti? Tidaona kuti zimene amachita apita ndiye zabwino. Chifukwa chakenso lero apita ali pali ali pamene. Ndiye kukanidwa kwa Achakwera ku Tanzania, ndipo anthu amenewa congratulate Matanzania onse kumeneko, chifukwa munthuyu adalephera kuyendetsa dziko. Amayendetsa dziko ngati banja kapena ngati family kwawo kumene iwo anabadwira. Zoti Mmalawi muno munali anthu 22 miliyoni amene amayang'ana iwowo ngati kuti amene adzitisamalira, samalola zimenezo. Ndiye Matanzania pamene akana kapena kuti a Commonwealth posankha Achakwera, iwo khawo mmaonekedwe ankaona ngati Achakwera nga ali nkuthekera koti akhoza kukakhazikitsa mtendere. Koma taonani, ingakhale ifeyo Samalawi adatipatsanso kapena amene aja Samia Suluhu muno, mutakhala kuti mwina pali zina zake zoti iye ujaya abwere kuno, amutumesa Commonwealth abwere muno, adzakhale ngati kuti mwina akhale nawo ngati mkhala pakati, ngati mmene anachitira iwowo Achakwera. Ifenso muno tidzakana kuti aa, iwe kwanu kwatha wanthu, sudachitepo china chilichonse, tiye bwere. Chifukwa chake kumene ku Matanzania aonaonera kuti no, yawa ngosafunikira, kuti ife ngati amakanika kuyanjanitsa anyamatazi kwanje, anyamatazi kwanje wetu samakwana 1 miliyoni, ngati amakanika kwauzonena kuti inu Achakwera tayankhulanipo, adatero nena kuti aa, inetu si wa polisi kuti nkhoza ukamanga munthu kapena olamula sindine, ankati sindine jeno oti nkhoza olamula kuti kamangeni uche. Mawu amene aja ndi amene adakwiyitsanso anthu a dziko lapansi, ngakhala mayiko ena. Lero timakamba za ku Tanzania, ine ndiona kuti anthu amene aku Tanzania awo akhoza moti achita bwino zedi. Ineyo nthenso pamenepo kuti wina mwina apereke ndamanga kwa Achakwera ngolephera, ngakhala atati adzatulukenso sizidzatheka. Lino la Malawi amene aja adzakhalanso president. Zikomo kwambiri. Usiku wopambana, Maseko. Zikomo. Amenewo ndi Maswera. Tatalikira ndi PV kumveka phokoso bana. Okay, chabwino, nkoza. Ya, zikomo. Tafika kuti madzulo ano? Kuno ndi ku Nkhatabe, ku Chintheche. Kuchintheche, Nkhatabe, bambo ndani paja? Pano mukulankhula ndi bambo a Radison Phiri wa Chiyawo. Well, Aphiri, timati mwa soba bwinobwino kuti timvane pano. Zimene zachitikazi inuyo mukuziunikira bwanji? Anzathu aku Tanzania awa, si kutinyozera mtsogoleri kumeneko, mmene mukuonera? Nanga si anapita kuti ayi, zimene zili kumeneko akhale nkhala pakati, koma akuti simukhala nawo kumeneko kuti kaunikira zimene mumachita. Koma kumalawi kuno sikunafetu munthu aliyense pa nkhani ya chisankho. Mukuzilandira bwanji? Ngati lero a Radison Phiri kunoko, of course, ndachilandira ndithu osakhala bwino, choti ngati dziko zopasa manyazi, luso choti mwina pake chosakhala bwino nunecho ngati dziko. Komano mwina kunena kwanga nkunena kuti mmene atenera abongo timitira ku Tanzania, tisauzo ku Tanzania kunena kuti asufuna Chakwera malingana ndi amene amayendesera dziko nthawi imene amalamulira ngati mtsogoleri wa dziko lawo la ku Malawi. Achitika zinthu zochuluka amene afotokozamu kuti katangale, ziphuphu, komanso mwina makhala mikangano yosiyanasiyana, angati mwina mwaukhaukha ndi kuwukirana panthu zoti mtsogoleri alimo, komano kusekera kuti mwina ngatiye mtsogoleri amukanika kuti mwina akhale ngati mwina akutapo kenakake ngati mtsogoleri wa dziko. Ndi zinthu zoti anthu ngati ya Malawi tiyenera kuti tiphunzire, tidziwe kuti zimene mwina Amalawi amanena koma zili bwino, kuona ndola zili bwino, apasopapa kutsirizira, chifukwa choti Amalawi ngati Amalawi samadziwa kuti mmene Amalawi akudandauliramo ndikutinso dziko lonse lapansi likulani likumvetsera. Tapezeka kuti ngati Commonwealth yasankha kuti ayi, akakhale nkhala pakati ku Tanzania okhazikitsa bata, Tanzania ndikukana, which is amaona mmene iwo amayendesera boma, tikuti zimene amadandaula Malawi zinali zoona, kuti abwanawo ndi kuti samayendesa bwino. Zotheka kuti mwina iwowo Ziganizo zimene amapanga amazipanga mochedwa, mwinanso penapake kunyanyaza kumene mina nena maganizo ena amene achoka kumenewa. Komano tichifunikire kuti iwowo kuchokera kunali kovuta kuti mwina angayendetse dziko. Ndena aonanso kuti ngati munthu amakanika kuyendetsa dziko, amayendetsa kuyendetsa bwino ku dziko lawo, kuli bwanji kuti abwere kunoku sazapangena kalikonse? Amene alipo kalewo, amene abwera kunoku kuzatithandizira zazitizapitira omwewo achakwera wagwirire. Komano ngati ife ngati dziko tiyenera kukhala mina ayanise kuti mina tikhale ophunzidwa. Komanso zomvetsa chisoni kwenikweni kuti amene timamutenga ngati mtsogoleri, komanso akumakhala malingaliro awo kuti mwina 2030 adzakhale mtsogoleri, kumakanidwa. Ndiye kumazifunsa kuti kodi pamenepopo Amalawi angadzapitenso kukavotera munthu amene aoneka kuti anasokoneza eni mayiko okhala ngati mayiko otizungulira, komanso mwina within the world akumukana kotekeranso kuzatilamulira? Tiyenera ngati ineyo ndilibe wophunzidwa komanso ozifunsa, komanso kupereka mwayi ngati kwachakwera ndiwonse mwina ali mbali yachakwera kuti azikonze ngati akufuna kuti mwina anthu azakhale ngati mwina akuadalira konse. Ngati akuti akuwangana ndikuti chemene kunonso kumalawi kunoko kukhala chimodzimodzi kuti ili 2030 tizakhulupirira toitirati kuti kuti dziko linakusana ine maganizo omweyo kuti zimene amadandaula Malawi kupanga zomwe zikucherezera ivi ndikuona kuti konse kumene angaita lili zichitika zimodzimodzi, which means ayenera iwowo kuti kuzisasula ndi kuti kuzipanga ndithu olungama, olondola bwinobwino kuti zawo zizathekera ngati mtsogoleri. Yeah, tiyamikire kumvana nonso maganizo anu, but still ndikumaganiza kuti ku mbali ya dziko lino sitinaluze aliyense chifukwa cha chisankho. Zikumafanana bwanji ndi nkhani za ulamuliro komanso ndi nkhani za chisankho? Fa ku Tanzania nkhani yake ndi ya chisankho, pambali pa zimene wafotokoza sindikuzionabe kuti zikulumikizana bwanji. Why are you standing kuti achakwera samafunikira kuti akakhale nawo kumeneko? Okay, ine ndikulankhula izi chifukwa choti chani? Kunoko ku Malawi kwachitika zisankho mwapompano. Mmene kwachitika zisankho mwapompano, zisankhozi zachitika, of course tingaloweza ngati zachitika mwabata kuno ngati ku Malawi. Komano zisanachitika zisankhozi panali kudandaula na mtindi wa Malawi from Chitipa to Nsanje, Likoma Island to Nkhotakota, anthu amadandaula. Even kumene kumaoneka kuti mwina kunali chipani cholamula, kumene chipani cholamula cha mtitiko, anthu amadandaula ndi ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera, okay? Oh. Ndiye kudandaula kwanthu kuchako zimene zimaoneseratu kuti zimene akudandaula anthu pa ground zikuchitikadi, anthu akudandaula zoona. Komano iwowo ngati mtsogoleri wa dziko samatha mwina kupanga dola letu lomwina kupanga attend ndi zimene Amalawi akutani, akufuna kuti zichitike, olo zimene zikuchitika kuti sizili bwino kumbali ya Amalawi. Iwowo amanyalanyaza, okay? Okay. Ndiye kunyalanyaza kwawo kwatengeranso anthu amene ali around ifeya kuti imvera possible kuti munthu uyu amanyalanyaza. Ndiye panopa akumutenga ngati akakhale mkhala pakati ngati wa Commonwealth ku Tanzania kuti akakhazikitse bata ngati amakanika kwawo, which means ngati amakanika kwawo ukukonzeka sa chimodzimodzi koza atchulamu mkatima unena kuti nthawi yawo munali ziphuphu, two munali ngati dayikikatangale komanso kunyalanyaza. Zimene zonso anthu aku Tanzania azipanga ngati kopera kuti munthu akabwera kunoko kukakhazikitsa bata, zikuzatheka kuti sizakhala zachiwiri zachilungamo zakhazinyeko ngati imene ampanira kwawo ku Malawi. Chabwino. Ehe, ine ndikuganiza motero. Tathokoza kumva maganizo anu mano Robson Phiri kuchokera ku Nkhatabe. Ya, kuno ku Nkhatabe, ku Nkhatabe Chincheche. Thank you so much, mukhale ndi usiku wabwino. Inonso takuyamikani kumeneko. Zikomo. Mukupitirira kumvera program imene ya Chidzulo ndi maganizo a inu ngati nzika. Kunoko sikunafe munthu mwina kapena mwina sinaone bwino pa nkhani imeneyi ya chisankho, koma ku Tanzania about 700 people amenewo ndithu atisiya chifukwa cha zachisankho. Commonwealth yasankha Chakwera kuti tabwerani kuno muthandizire kupereka kukhala pakati kuti anthu kunoko amvane, kwanuko zidayenda bwanji mamva. Ndiye zikuoneka kuti kumeneko bungwe la kumenekoko, osati boma loya koma bungwe la ku Tanzania limenelo, akuti yayi, amene kunoko asakhaleko, asakhale nawo pa zokambirana nazo, matchula za ziphuphu, matchula za katangale, tikukamba za zimene za makangano. Mukumaziona kuti anzathu aku Tanzania ku atilemekeza? Ndimafuna ndimve ndithu kuchokera kwa inu ngati nzika. Mwaswera bwanji madzulo ano? Taswera, maswera bwanji wawa? Ayi, ndaswera. Mr Madera? Exactly, Mr Madera from Kasungu. From Kasungu. No, you've got your 2 minutes. Mukutsatira program kapena simukuonera? Programu utayisatira ndithu, Mr. Thank you so much. Inu nanonso muli ndi mwayi lero kukasunguka kuti mmene zayichitikiramo. Inuyo mwazitsatira bwanji? What's your reaction? Ah, tikhoza kuti ngati ziko ndife anthu amanyazi kwambiri. Mwafikira pamene Kwa chinthuchi chinali cha tonse. Nkuja amapita uja amakayimirira tonse. E kuona a Tanzania akulemba chibaluwa chawo kuchiponya pa air ngati pamene paja, ngati ziko tachita manyazi. Zimene zizi zikhale kuchipani kuja, chipani chawo cha iwowo cha Malawi Congress Party, chifukwa oyipa si waja Chakwerayi, koma anthu amene anazungulira, chifukwa zonse zimachitika zija zimachitika chifukwa cha anthu wazungulira. Akwena aphunzirepo kena kake. Akwena aphunzire kena kake. Tikatsana pitenso kumasankho, singadulire malire kuti sangazalamulirenso ayi, komano angophunzirapo kena kake kuti chabwino, ngati chinthu yoyipa chongati amachona munthu wina, aneba a dziko lina, what about munthu amene ali mdziko momwemo? Ichichi angochiphunzirabe, koma komanso chitiphunzisenso ife ya Malawi kukhala bwino ndi anthu soti mmawa lathu siliziwika. Ndi chinthu choti tachita nacho manyazi ngati dziko, chifukwa anapita kukayimirira ngati dziko la Malawi, ndipo fika munthu kubwezedwa, munthu amene akakufuna akakhale mkhala pakati dziko ndikubwezedwa. Hayi, inu mu nthawi yanu panali zofoka zambiri, zolakwika zambiri, ndiye kuno musabwere. Ah, zangotikhuza koma ngati fa Malawi. Ndikufunseninso inu, mwina mungakhale ndi ganizo lina. Zimene zachitikazi zikugwirizana ndithu mukaziona, chifukwa kuno chisankho chathu chinayenda ndi mmodzi yemwe sitinamve kuti wafa chifukwa cha nkhani za chisankho. Zikugwirizana zimene zachitikazi? Eh, zikugwirizana, chifukwa chona kuti timanena zona kuti olo galimoto imene ikamapita kupompo sitingafunse passenger ayi, timangana driver, ha? Olo angakhale zona kuti munthu amene amalakwisayo chinthuyo anali wakumbuyo kwako, koma ngati mtsogoleri unali iweyo, walakwisa umakhala iweyo. Ndipo tili ndi mbiri, tili ndi history zimene zakhala zikuchitika mbuyomu chama 2024 mu anthu apite pansewu akapange ma demo ayi, akhapira kuti ukanyamata azikwanje kamene kajako kamene kaja kamene ngati kochepa, koma anthu akamaona anzathu amaona kuti kakhedwe kabwino, chifukwa ngati munthu anakanika kuleresa anthu a mdziko mwake, iye ni president, ndikukanika kwakhazikitsa bata mdziko lake kuti anthu azipanga ma demo mwaufulu, asaduke zikwanje, ndipo mutakhala inuyo, eh? Kuti banja lanu mukuona kuti banja laneba ya munthu amangokangana daily, ndiye kuti ayi zatilongosola za mbanja mwathu muno, adzalongosola amene kapena azangopitiriza maphokoso ake. Ndisuti alakwisa aya Tanzania osana alakwise pa zinthu zanaziona, koma ife ngati Amalawi tachita manyazi. Ndithu ndithu. Ku Kasungu kwa Wimbe, Mr Madera, mkhale ndi usiku wabwino. Zikomo kwambiri. Kupitirira kumva maganizo anzika kuti kodi zimene zatigwerazi mwazilandira bwanji. Tasala ndi about 20 minutes. Mwaswera bwanji? Taswera, maswera bwanji? Ayi, bambo anga, ndaswera. Zikomo basi. Tafika kuti madzulo ano? Mwafika kwanjonjaro kudedza. Akingsile. Inde. Kodi kusowa mabzala achani? Aiya, basi sati kuzala apa papa amachulukano tsopano. Andipepesa kwambiri. Now perekani maganizo anu mu mphindi zanu ziwiri, nkhani imene mwayilandira bwanji? Ine ndimaona ngati kuti anthu tisangane makamaka kusandale, koma tione kuti kodi kumalawi kuno titaponya voti chidachitika ndi chani? Fani zimene akuyang'ana asa Commonwealth posankha amayang'ana zimenezo. Eh, ifo koko zochitika zambiri zimachitika mbuyo mwasanaponye voti, komano ndi aona nokuti voti yaponyedwa ndi pamene anthu apita kuchisokonezo, kufa anthu 700. Ndi anatenga munthu amene kwawo kunachitika masankho, zo zambiri zimachitika mbuyo mwere, koma kutachitika masankho, kodi after masankho Malawi kudaoneka chiyani? Zimenezo ndi zimene aCommonwealth anayang'ana, ndipo mbuyeza ukoko khanga lino abungwe la ku Tanzania awo iwo sanayang'ane zimene zayang'ana za mbuyo zimene kokonso zimachitika. Ndiye mwina amafuna ngati iwowa akapereke maganizo awo mmene iwo adavomerezera kuti masankho adenda choncho, osakhetsapo mwazi wa munthu ya. Lero aCommonwealth amang'ana zimenezo. Ndiye ifeyo kumalawi kuno timankhula zinthu zosemphana ndi mwene mutu ulili. Ifa mutu unena za Akhale nkhalapakati wa kuthetsa maphokoso, osati nkhalapakati oti kodi koko zinthu zinkenda bwanji, koma after masankho kodi zinaenda no bwanji? Kodi tinavota ku Malawi kuno kunali maphokoso aliwonse? Anaona kuti a masankho anaenda bwino Malawi. Nderi mno tsopano poti mkulu wakumalawi amene anaonetsa kuti masankho atayenda bwino sana apange chilichonse, atengana ameneyo kuti akafotokozere kuti kodi atavota iyo adazipereka motani. Ndi zimenezo zimati akafotokoza ukoko, ndipo bwezedwa ukoko khanga lino Atanzania awo iwo tsopano sanaganize bwino. Ndero kuti chimene akufuna choti iwo kwako zidzipitirabe zimene safuna sokambirana kulikonse. Ndero chiganizo adapanga kala Atanzania awo, ndero awasiya Atanzania aweruzana okhaokha amene. Chabwino. Ndithudwa. Tathokoza, bwana Kingsley Kwanjonja kudetsa. Zikomo. Zikomo. Kumva maganizo anzika ino amene anakatiyimirira ndi mtsogoleri wathu wakale wa dziko lino. Mwaswera bwanji? Ndaswera. Maswera bwanji, bwana? Ineyo ndaswera. Tafika kuti, bambo anga, madzulo ano? Kumulanje, Limbuli. Kodi pa Limbuli apa mwadzala? Aya, ya, atazala pano, tikulera pano mvula ndithu, ayi, kumenya patali patali. Chauta akule, ife tichepe. Ndithu, abwana. Mtsogoleri wathu amene amatilamulira mzaka zambuyomu kubwezedwa, mwachilandira bwanji chimenechi ndi anzathu aku Tanzania? Atichitira ulemu ife? Ah, poyamba tayamikire kwambiri anzathu a dziko la Tanzania pomubweza mtsogoleri ameneyi kuti sakuyenera kukhala nawo pa dongosolo lokhazikitsa bata ndi mtendere. oh, oh. Chifukwa chonena kuti iye iwonso nthawi inanso ali pa utsogoleri wake amakanika kukhazikitsa bata kuti dziko likhale kuti lili bwinobwino. Mukhoza kuona kuti mu nthawi ya president ameneyo, Lazarus Chakwera, panali zambiri zimene sizimayenda bwino. Amasogoza anyamata azikwanje anali pena paliponse, iye ngati president usatengapo mbali, zimene zakumungoyang'anira, sanayankhulepo china chilichonse kufikizana mpaka tikunena pano. Ndiye munthu ngati ameneyo sangakhale munthu onena kuti angakasankhidwe kupita dziko lina kuti angakakhazikitse bata ni mtendere, nzosatheka. Kuonjezera pamenepo, dzikonso la Malawiso titaponya mavota aja, sanavomereze kuti waluza. Zotsatira zake anapita ku khoti kukapanga kukatenga injunction kuti a MEC asarani asalengeze mavoti, kusonyeza kuti munthu ameneyo si munthu wa mtendere. Ndipo akhoti anayankhula kuti ayi, ifeyo tikupereka mpata kwa a MEC kuti alengeze zotsatira za mavoti. Inuyo ngati mukuona kuti palizira lisinayende bwino, muzadandaulenso after chani kulengezedwa. Ndipo taonapo a Jessie Kabwila akumayankhula zambirimbiri zonena kuti a tawina, hey, chani, zambirimbiri zokambakamba, kusonyeza kuti zimene zija zimaonesa kuti zikufuna zikolezerenso nkhondo dziko lino la Malawi, osati umene uja mtendere iyayi. Avapa tayamikire kwambiri ya dziko la Tanzania pomuonesa munthu ameneyo kuti si munthu wabwino. Ineyo sindingapite ndikakhazikise banja ndikakhazikise bata ndi mtendere pamene zulo ndizana kunyumba kwanga ndimamenyana ndi akazanga, ndiye ndipite mnyumba mwa anthu ena ache kuti zikakhazikisa bata kuti a basi musamamenyane, chani chani, zana ndi zulo ine ndimamenya ndi akazanga. Mukuona kuti zinthu zimenezo zikhoka kuti ineyo ndikukayankhula zolondola? Etwe, ine kuona kwanga ndimaona choncho kuti akulu amenewa atengerepo phunziro, mwina atazakhalanso ndi kampando kena kake kupatula upurezidenti umene anali nawo weti, azakhale ndi maganizo abwino angati munthu. Eto, abwana. Kuli Mbuli kumulanje, ndikumbuseni dzina lija. Gift Bernard Phiri. Mukhale ndi usiku wopambana, bwana Phiri. Zikomo kwambiri. Pitirira kumva maganizo a nzika. It's about 12 18 minutes imene yatsala. Mwaswera bwanji? Taswera bwino bena. Bambo anga, nenda kuera, tafika kuti? Kuno Malingunde. Okay, ndiye mutalikirane ndi TV yo, tizimvana pa foni pa itatsika volume, itsike volume, itsike volume. Thank you so much. Well, kumalingunde, dzina lija? Maxfield Chapuma. Kodi Chapuma, amene wa ku Tanzania awa atipumisa ife, achita bwanji koma mmene mukuganizira? Awo pangolakwika kuti apanga ganizo limenelo. Chifukwa zinthuzo ndi mmene akomonwesa anaonera kunali kuti iwo anadalira Chakwera kuti akhoza kukathandizira pa magawo amene achitika ku Tanzania. Okay. Ya, ndeno kwathu kuno pakuti zinthu zambiri timakonda kuziligwisa mwina muchiro mu ndale ndale. Yes. Ndi pamene pakhala ngati kuti pakulakwika. Okay. Ya, nde nanga si dziko lilonse limakhala ndi malamulo ake. Mwina bungwera kumene kulaona kuti ndi zofunikira zimene aChakwera ali nazo kusafunika kuti azimve zimene zozo. Oho. Koma ine maganizo anga analonena kuti adakalemekeza chimene akomonwesa atipanga cholinga chonena kuti mtendere kapena zinthu ziyende bwino mdziko lawo. Inde wawa. Ndithu ndithu. Yayi, achapuma, kulankhula kwanu kwakhala kofunikira kwambiri mpulogalamu ino kuti yayi mwalo zako chala ku Tanzania kuti akanalola kuti fumbi litsike pansi anthu akhale pa mtendere. Tithokoze umva maganizo anu, mukhale ndi Zikomo kwambiri. Zikomo. Abere ndithu kupereka maganizo awo kuchoka Malingunde. Tafika kuti madzulo ano masula bwanji? Amene osadakufunika sadakonzeke. Masula bwanji? 1 2 2. Bwana masula bwanji? Yes. Muli pa TV yanu ikumveka phokoso kwambiri. Hello. Chabwino, tikubwereza kuti mutakhala muli pano ndiye kuti TV yanu izi ine nzimba choncho zimakhala sizingamveke yayi. Mwasula bwanji? Zikuzade titero titole ina amene akonzeka. Mwasula bwanji? Ine ndaswera mwasula bwanji? Ndaswera, tafika kuti madzulo ano. Ine Roy Chakoti kuno kubalaka. Bwana Roy? Yes, kuno kubalaka. Thank you. Ta atichitira atikonda kuma ku Tanzania ku. Ku Tanzania kutu agwira ntchito kwambiri. Bwana Roy ku Balaka musayambire pamenepo. Ine tu ndiyambire pamenepo chifukwa chonena kuti mwana akakhala mkalasi zotsatira zake zimaoneka kutha kwa teremu kuti akakhala kalasi mujapachiona. Oho. Yo Chakwera kubwezedwa kwawoko kapena kukatidwa kwawoko iya chilendo yayi. Mukuona choncho? Akomoni uyu amene analapisa. Okay. Akomoni uyu panayang'ane kuti kodi mkulu iyi analephera masankho kufika level iti. Okay. Munthu wakonza 30 pa 100. Ungakhale kuti ndidandalo madandala kuti mwina ndaberedwa kapena ndapanga chakuti. Ayi. Ndiye akanapita kumene kuni munthu wenera ona kuti ama 50% ndi mukhalika 50 50 55 55. Amene ndiye analira munthu kuti wavomereza kuti ineyo chabwino ndaluza. Amene ndiye analira kupita ngati kumene kukayimirira. Koma papa gapu imene ali pamenepa. Ndi munthu wonena kuti yokonza zero basi. Sakuyenera kupita akanenako chani akanenako chani. Palibe chanzo chimene akanena kumene. Zine chiyambira che chinaonekera pa press conference ija kuti palibe chimene akatsikire kuti anzeru kumene. Ineyo sindikuona kuja chilendo kapena chodabwisa imene ku Tanzania zachitika. Ayi, atigwirira ntchito pamenepo anatumiza munthu olapika. Zikomo kwambiri maganizo anga amenewo. Usiku wabwino bwana Roy ku Balaka. Zikomo kwambiri. Zikomo. Chabwino. Mwasula bwanji? Bwana masula bwanji? Ndaswera, mwaswera bwanji? Ayi ndaswera lero ndiye mukumvekatu. Ndamveka bwino? Ndikudabwa kuti chachitika njani ku Mzuzuko. Zili bwino nanga kandi program yonisangalatsa ine. Kodi mukamayimba foni mmakhani mbali tu maichisale? Ayi, ndilibe mbali koma zochitika mdziko timazitsata. Aku Tanzania awa zimene achitazi atilemekeza ifeyo ngati dziko? Atilemekeza. Chifukwa chani? Mbiri nimene imapangisa kunena kuti munthu uyo nayenso ayikhale ngatiso nayenso ukokoko anthu amaona zimene zimachitika. Ndene mbiri yonyansa imene naye anali nayo mdziko muno ndimene yapangisa kuti kukoko anene kuti ayi. Oho. Sizinali bwino tu mdziko muno ayi. Amene maso ake amaona ayena amaona kuti zili bwino koma sizinali bwino. Ndipo sizinali pabwino ayi. Tinene moopa Mulungu sizinali pabwino ayi. Zinthu zinavutiratu. Kumayang'anira anthu kumakhapana muno amaona ndi anzathu akutali tu. Ife aini ake muno sitimaona ayi. Koma anzathu akutali amaona mwaona izi zopangisa manyazi zopano zachitikazi. Azathu anapangisa bwinobwino msonkhano wake wankhani ndi kunyamuka ulendo kupita kucha kukauzanso kuti ayi bwererani muli ndi mbiri iyi muziwe kunena kuti ziko ilili lili m'manja mwa Mulungu osati m'manja mwa munthu ayi. Lili m'manja mwa Mulungu, silili m'manja mwa munthu. Ndiye munthu akamapanga zake nayenso Mulungu kumwamba amatani amaona. Mbafunika tisamale popanga zinthu chonchi zamanyazi ziko tuyilira tipangisa manyazi. Chabwino apo ndi ndayimira pomwepo. Basi muyimiredi pomwepo, mukhale ndi usiku wabwino kumzuzu Machisale. Kwambiri kupitirira kumva maganizo anzika about 12 minutes imene yatsala. Mwasula bwanji? Mwasula bwanji pa line apa? Well, uchuluka kutsatiranso pa Facebook, diso langa likumasuzumirapo. Yeah, thank you so much. Tuone kuti tifikapo bwanji. Koma mwasula bwanji pa line apa? Ndaswera bwanji. Ayi ndaswera bwana. Zikomo kwambiri. Ine ndi Moses, bambo anga ndi Amakawa. Tikudziweni kumene tafika madzulo ano. Ine ndi John Msosa. Bwana Msosa kuti? Ndili kuMtandire kwa Chigoneka. Chamuntandire umu mutamva nkhani imene tikukambirana nayi yakumvekerani bwanji pamene pa talemekezeka ngati dziko? Nkhani imene ifeyo ngati Malawi sitalemekezeki ngati dziko. Imene itachitika pamenepa palowa ndale. Palowa ndale eti? Chifukwa president wakumawa adatsanzika wa president a dziko. Inde. Ndikuchoka ine andiyita ana community. Sicholinga chawo cha president wopuma. Okay. Ndiye kuti sakadangochoka kupita ku Tanzania osatsanzika. Okay. Koma adatsanzika. Ndiye kuti ngakhale ma president akunjawo maiko 56 mmene zimamvera. Anakhala pansi ndikuwumiza nkuona kuti president woti chimtume kumeneko ndi Chakwera. Okay. Ndiye kuti ma president oseaja anaona kuti mwa munthu uyu muli zinthu zingapo zimene akhoza kukathandiza kumeneko. Chabwino. Koma dziko lathu lino chifukwa timagwiritsa ntchito ndale zolakwika. Mabungwe ena agwiritsa ntchito kabungwe ka ku Tanzania kuti achititse manyazi president Chakwera. Okay. Posadziwa kuti akudzichititsa manyazi okha. Chifukwa apa pambiri ya Malawi yaonongeka kukhala ngati ku Malawi tilibe a president anzeru. Okay. Chifukwa chachibwana chimene andale ena agwiritsa ntchito kabungwe ka ku Tanzania posalemekeza maganizo a maiko 56 amene anamuona Chakwera kuti akatumikire. Okay. Koti kuti ngakhale ma president yo aonekanso kuti ngopanda nzeru sadaganize maiko 56 kumusankha Chakwera. Okay. Ndiye kuti kabungwe ka ku Tanzania ndi kamene kali nzeru zopambana ma president onsewo. Kotero kuti ineyo maganizo anga ndiwoti dziko la Malawi likhale ndi manyazi chifukwa cha chimene chachitikachi pogwiritsa ntchito ndale ena ndithu amene achitapo zimenezo. Noti sizili bwino, tili ndi manyazi. Tili manyazi. Chifukwa timene okhala anthu olemekezeka pa ntchito yayikulu imene Chakwera kadakagwira kumene kuja. Ndiye kuti dziko la Malawi lagwira ntchito yayikulu yokateteza kumene kuja. Koma anthu ena kunoko chifukwa cha ndale kusakhwima nzeru akuona kuti ayi Chakwera sadachite bwino, zimene zakhala bwino kuti zikhale chonchi akosakuganiza. Kuli kuti anapita kumene kuja ndi ndani, linapita kumene kuja ndi dziko limene dziko lapansi ma president 56 analemekeza Malawi kuti ndi amene akayimire, amene aja anayimira dziko la Malawi. Moti tonse Amalawi zipani zonse zimafunika tikhumudwe ndi zimene zachitika ku Tanzania. Osati kuombera m'manja ayi. Okay. Moti amene akuombera m'manja ndi amene zinthu zawo zoterera. Okay. Amen. Yayi, inenso ndinene ameni. Bwana Msosa, bwanji mukhale ndi usiku wopambana. Ndinali funso koma ndikuopa kuti ndikufunseni zotheka. Ndikhoza kundifunsa. Athokoza kwambiri. Kunoko ngati dziko la Malawi, ndikoyamba kumva kuti zimene zachitika. Maonekapo kuti mwina nkutheka ndzandale zimene zachitikazi. Kodi mukuganizirabe kuti bungwe la ku Malawi lili ndi kuthekera kulankhula ndi bungwe monga la maiko ena? Zimatheka zingathekete? Ndizotheka bungwe tubungwe kuganizirana. Oho. Chifukwa cha zibwana zimene amachita amabungwe. Oho. Pamenepo ndimafuna ndimvesetse, ndiye ndathokoza kwambiri kuti mwathanso kutiunikira madzulo ano. Zikomo kwambiri. Zikomo bwana Msosa kumtani. Inenso siku wabwino. Zikomo. Akupitirira kumva maganizo anzika, tipitirire kumva. Mwaswera bwanji? Naswera, mwaswera bwanji? Ya, ibambo anga, ine ndaswera. Tikudziweni, nkofunika kwambiri. Tafika kuti? Ya, mufika mudzi mwa Mgubo, kuboma la Dowa. Mwa agogo? Boma la Dowa. Okay, kodi mudziwo ndi wa agogo? Ayi, Mgubo. O, Mgubo, okay, namvetsetsa kwambiri. So kudowa ku chachitikachi, anzathu aku Tanzania mukuchiunika bwanji? Atichitira chokoma kapena talakwa pati ifeyo ngati dziko kuti tilandire zotereze? Ah, ngati dziko, maganizo anga ineyo, atilakwira, chifukwa tikati tionetsetse, kuchititsidwa manyazi kwa Chakwera. Chakwera uchoka ku Malawi kupita ku Tanzania, ndekuti wanyamula flag ya Malawi. Ndipo uchititsidwa manyazi kwa iyeyo, ndekuti tonsefe ngati dziko talephera, tachititsidwa manyazi. Komanso chimene ndimafani ngopereka kwa maganizo aina yonena kuti zimene adachita Chakwera, mmene masankho adathira kunoko, adatha mwamtendere kwambiri. Komanso chimene ungadziwa anthu nchonena kuti anali ndi mphamvu komanso nkuthekera ogwiritsira ntchito udindo wakeyo kuti iye asachokepo, koma iyeyo adalolera kuti maganizo a Malawi amene apambane, osati zofuna za iyeyo ngati president zikwaniritsidwe. Tikumbukirenso ndi mmene ma pressing anachitika, a MCP ngati chipani paokha so malola kuti masankho iwo atani, aluza, koma iyeyo ngati mtsogoleri komanso president wa dziko la Malawi, zimene adayankhula pa platform, anena kuti, "Ah, ine navomereza kuti nagonja, Peter Mutharika watani, wapambana." Koma tikaona ngati chipani, a Jessie Kabwila, Chimwendo amapangitsa ma press conference yonena kuti iwowo MCP yawina, DPP sidawina, koma iyeyo ngati president payekha individual adanena kuti, "Ah, ine nalephera, Peter Mutharika numpatsa ulemu kuti watani, kodi wawina." Ndipo zinthu zimenezo zimene kunjako odawaona kuti iye uja ndi munthu ofunikira komanso ni munthu wodzichepetsa, nchifukwa chake amukhulupirira kuti okayimire ku Tanzania, chifukwa ku Tanzania ko mutati muone, president wakumeko anayika malamulo yowononga, yopangitsa onse opikisana nawo kuti osayimire, zimene Chakwera kuno akadatani, kodi akadakwanitsa. Koma Chakwera chifukwa cha umunthu komanso kukonda dziko lake, kuti anthu osavulazane, osachite ma demo, adaona kuti, "Ah, ine nalephera, Peter Mutharika mpando atenge." Maganizo anga aliyonena kuti dziko ifeyo tachititsa manyazi, sodakhoza amabungwe ukoko, chifukwa chimene chimachitika, ngakhale munthu yomuona kuti sadalephere, analephera utsogoleri, koma ukadamvera kuti kodi akabwera nkutipatsa upangiri apanga motani. Maganizo anga atuna amene. Zikomo kwambiri, bye bye. Tathokoza, mukhale ndi usiku wabwino kudowa. Zikomo, bye. Zikomo.